Gate and clap hands for those that prepares their tents. Today they were 12. Sicela nishaye izandla sibonga laba abasibekisele bathende namhlanje bangihlonipha. Hallelujah. In the morning. Amen. Ekuseni. So we were able to work. Amen. God bless you, people of God. Let's go straight to the word. Sihlangu lungisela interpreting mayikhibe kahle. Amen. Siyabonga kakhulu. We are going to Luke chapter 4. Siyofunda Luka 4. Amen. Luke chapter 4. Luke chapter 4. If you are there, tell me I'm there already. Amen. Luke chapter 4. Amen. Yes. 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 I would like to honor my spiritual father, Apostle Samnanga. Amen. We can clap hands and honor him too. Amen. Yes. I would like to honor him for his guidance Ngiyathanda ke ukumbonga ke ngokumsekela kwakhe and everything. Amen. nako konke. Hallelujah. Yesterday I was with my mentor, Itolo ke benginomceceshi wami Prophet S. Msimango from South Africa. Prophet Msimango lochamuka eSouth Africa. So from Friday Sukela ngalesihlanu and yesterday I was with him. na itolo ke benginaye. So can I also honor him and help me honor them by the clap? Ngicela ngokumphakamisa ngokuhlonipheka lokukhulu nami ke nimlekelele ngokumshayela tandla. Hallelujah. Amen. So there is something he said to me, in fact, yesterday that touched me greatly. Kunemphokela kayishido itolo lengitsintse kakhulu. It's something I knew, Imphoke bengiyati but when he said it, kepha khathi ayisho it was widened in my spirit. kube seke kwangena kwaba ngilokukhulu emoyeni wami. He said to me, anything Uthite kimi ke noma ngangiyiphi that into you hear outside of your ears, loyivako ke etindlebeni takho outside of your ears, loyivako ke ngale kwetindlebe takho it's something that has been inside your spirit. yimvo ke lesihlalisa emoyeni wakho lengekhathi emoyeni wakho. Anything people tell you, it's something that has been in your spirit. Konke ke abantu labakutshela kona yimvo lesemoyeni wakho. If you hear it with your ears, Nawuyiva ngetindlebe takho it means it has corresponded with what is in your spirit. kusho ukuthi kona sekuchumanena nako lokusemoyeni wakho. Do you understand that? Then he said, Wabese anything wathi, that comes out yonke imvo ke lephumako and comes alive and it becomes a material. iphume ke ibe Lelephumako ibe into lephatheka kusuke kuyinto lechamukele kulo moya wakho. Lokusho ukuthi even now as I'm talking to you, That means now ngisakhuluma nani as I'm saying certain words, ngisakhuluma amavi thide it means those words have been inscripted in your spirit. They are inside you. kusho ukuthi lamavi lawo ala ngekhathi emoyeni wakho. But as I say those Kepha words, ngisawasho ke lawo mavi it comes in line with what produces a picture as I say those words. kufike kuchumane kube ke nakulokuveta ke lesithombe la kuwe ngisasho lawo mavi. So which means when I say stand up, Kusho ukuthi nangithi sukumani if I can say to you stand up, nangathi ke kuwe sukuma as I'm saying stand up, njengoba ngisho ngithi sukuma what is causing the person to stand up? yini lokwenta ukuthi lo muntu asukume. Tell me, what is causing the person to stand up? Ngitshele ke yini lokumenta ukuthi asukume. Open your mouth, you are talking to me. It's either you talk or you keep quiet. It's what I have. Naku ke lengikushito It's not what I have said. akusiko ke naku lengikushito But what I have said kepha naku lengikushito caused her to stand in this posture because kumenteke stand up to her means she should arise. la ke lengikushito kumente ukuthi eme ngale Kufe ndlela kwaxhumana ne-information lethi to stand up kwenda lento la yendawo. Mina ngikhuluma emagama. La magama lo moya wakho interprete ukuthi I should now stand. That's what he was saying. Lokho ukuthi when I speak to you, wena kusho ukuthi uma ngikhuluma nani I am simply chukuluting what is already inside. ngisuke ke sengihlokolota nakulokhu la ngekhathi kuwe. So sekuya ngekuthi kule nkusho It depends on what I say. Kungalesindo salendlela lokuinterprete ngayo wena la moyeni wakho. Is it by the weight that you interpret it in your heart? Kulomunye nangithi stand up. When I tell another person to stand up, Utakubuka. Mfaneni nje lona 6 18 months noma 1 year ngithi stand up. If Can I the child tell a stand? toddler that they must stand up, ngabe utawusukuma yini? Can the child stand up? Maybe Ngabe 6 months. angasukuma yini when I tell a toddler to stand up? Hey nawe angikwadi ukuthwalile noma ungiva le kade ifikisa umsindo noma nguwe nje. Can a 6 months year old child stand up when I say stand up? Umntwana ke lona 6 months angasukuma yini nasengimtshela ukuthi akasukume? Why? Leni. Akeva. Unani? I can understand. Amen. So yabona ke ngalamafishana uthi wena akaconsi kusho ukuthi kude lohlanyele ngamavi la moyeni la ngikhathi. In short, when you say that the child doesn't understand, it means that no one planted those words inside their spirit. La kuwe soweve kaningi lamavi asahledi la ngikhathi. As for you, you've heard those words a lot, many times, and those words are now encrypted inside your spirit. So when I say them, Mangiwasho, it clicks inside. kuyathintheka ke la It ngekhaya. causes you to do what I'm saying. Bese sekwenta ukuthi wena wente naku lengikushoko. So he said then, same applies with God. Uthite ke kuyafana ke nakuNkulunkulu. God checks the faith. uNkulunkulu uhlola ke lokukholwa kwakho. So the faith comes by the word. Lokukholwa ke kuta ngalelivi. So if you've heard the word, Nangabe solivile lelivi, the word sits in your spirit as faith. lelivi ke lihlala emoyeni wakho ngekukholwa. So when I speak about something which links to what you've once heard about faith before, Nangikhuluma ke impho ke lebesixhumaniswa nganakulowa kwakuva ngekukholwa phambilini. that's why it expands, it grows, you believe it because that faith has been installed, it's in your spirit. Ngiko ke bese sekuyakhula futhi nawe ukukholwele ngoba lokukholwa lokho kusuke kuhleli la moyeni wakho. Do you understand that? Niyangiva mos? Angathi noma niyangiva noma ngiyaniconfuse. Ngabe niyaconza noma ke So ngiyanidida. lo ngibuta kanjena kumele uphendulele wena ungabuki. Usho ukuthi wena wenteka. As I ask such questions, you need to answer for yourself and not look at the Do you person hear that's me? next to you. Ngabe uyangiva yini? Do you understand that? Yes. Amen. So which means we hear based on what is in our spirit. Kusho ukuthi siva ke ngokuthi thina kunani emoyeni wethu. If there is nothing in your spirit, you won't hear. Nangabe kude luve emoyeni wakho sho angeke uve. How do you hear? Uva kanjani? By listening. Ngekuthi ulalele. That's why the Bible says faith comes Ngiko iBhayibheli lithi ukukholwa kuta by hearing. ngekuva. Hearing only the word of God. Uve livi laNkulunkulu kuphela Then faith comes. bese kuyeta So kukholwa. which means for God to perform, He performs based on of what is in your spirit. Kusho ukuthi ukuze uNkulunkulu ente imangaliso utawenta ngokuthi emoyeni wakho kuhledi ini. And what is in your spirit Futhi manifests how much you have listened to the word. Bese nakuloku lokhu lokusemoyeni wakho bese sekuveta ukuthi wena livi ulive kangakanani. Ngathi ngiseMozambique and ngikhuluma Siswati. Indlela engibuka ngayo ngathi ngawubaleka. Uyangiva noma ungiva? Okay. Amen. So that's it, people of God. So then he said to me, Wabese ke uthi kimi futhi when you give, nawunikela God checks the faith. uNkulunkulu uhlola lokukholwa. When you pray, Nawuthandaza God checks the faith. uNkulunkulu uhlola lokukholwa. When you worship, Nawudumisa even if no matter even if your voice is not that much eloquent or that beautiful, noma ngabe livi lakho alisilihle kangakanani God checks the faith. uNkulunkulu uhlola lokukholwa lokungekhathi kuwe. So anything, that's why the Bible says no one can please God without Ingakho faith. iBhayibheli lithi kude lokungajabulisa uNkulunkulu ede kukholwa. Do you understand that? So which means listening into the word of God continuously Kusho ukuthi ke kulalela livi laNkulunkulu ke ngekutimisela gives you ungayekeli. data to buy or gives you money. It's money on your mobile money account that helps you to buy airtime, electricity, to pay for school fees. So the faith becomes your mobile. It's like it's a mobile money on your account. Lokukholwa kwakho ke kufana So which nokuthi means you can distribute it based on the needs you have at that time. lokukholwa kwakho ke kufana nemali lehleli ku-account yakho kungabe suyikhipha uyikhokhele lo lokudzingako ngaleso sikhathi. Indlela leningayo. Asusukume ngeke. Hayi sukuma, awusukume nje uthi luzi. Can we all rise up? Ukwahle. Umuntu odwa. Awu khulile izinhloko. Can we all shake our heads? Ungahlala phansi. Baba uqale kusho into lokulukhuni kuloko. Is there something that I say that's difficult Niyangiva to noma ni- comprehend? Do you understand or don't you understand? Niva kahle. Do you understand properly? Kude aniphendvuli. You don't respond. Kwangathi ngebe imali. You look at me like I stole money. Awuvakali. You are not audible enough. Uyangiva. Can you hear me? Okay, let's move on. Amen. Wathi Jesu ngalinye ilanga asichubeke. Luke chapter 4. Wathi yini manje mase ngathi ufuna umkhulumela Jesu. Okay, Sam. I want to touch a certain topic today. I pray that God helps me. But bengisanitesta nje manje ngisho baba ngoba indlela engayo ngathi ngeke ngikhona. Bengifuna ngikuthinta sihloko lesisha namuhla ngiyakuthemba uNkulunkulu utangisita. I was still testing you for a bit, but the way that you are, it looks like I can't even get deeper into that. Amen. Ngathi kumele ngishumayele ngibuke ngalo. Nabantu abasiza. Nithini madoda? Nithini? Baba Ndlovu. Focus. Ngithi baba Ndlovu no angibuye ngala. Ngicela ninginike amen la udingeka khona sithola le teaching isicethe amen. Yes, let me not waste time trying to connect to you. What causes this disturbances? It's because we are not, it means we are not praying enough. Angingachithi lesikhathi ngisolo ngizama ukuxhumana nani lokwenta ukuthi bese siphinde sidisturbeka ukuthi ke nine sisuke singakaxhumani kahle sisuke ningathandazi kahle. Yeah. You don't attend the prayers in the morning. Aniyenti ke le mithandazo ani attend So le it takes mithandazo long time to ekuseni. connect with. Bese kuthatha isikhathi eside ukuthi ngingaxhumana nani. Do you understand that? Tell your neighbor and say, work on that. Tshela makhelwane ukuthi asekalungise lokho. Yes. Hallelujah. So I want to talk about the true calling of saints. Ngifuna ke ukukhuluma ngelibito lelingilo The true lemakholwa. calling of saints. Libito lelingilo lemakholwa. Ngifuna ke ukukhuluma Lokho lesibitelwe kiko, lokho lokumele sikwente. It's called a calling. Lokumele ukwente. It's your assignment. So I want to talk about the true calling of saints. Ngifuna ke ukukhuluma ke ngelibito lelingilo lemakholwa. Tell your neighbor and say the true calling Tshela makhelwane ukuthi libito lelingilo of saints. lemakholwa. Hallelujah. Amen. So let us study the life of Jesus Christ. May the Holy Spirit help me. Asesifunze kahle ke impilo yaJesu Kristu shathi moya logcwele ngangisiza. Last week I spoke about Kuleli viki leli Luke chapter 4 verse 4, right? NgaLuka 4 verse 4. Respond. Luke 4 verse 4, right? Yes, and we said if had Jesus not stood by the scriptures, he was going to be prophet stones. Sathi ke nangabe kube Jesu akazange ema ke ngalo mibhalo bekade aba nguprophet wematshe. He was going to keep on turning stones into bread Bekade awuchubeka ke aphethe ukugucula ematshe awende sinkwa. because it will be what people have limited him to. Ngoba nginaku bamphule batabe bamhlale bamgathe bambheke kiko People ukuthi would ngawenta have lokho. limited him to that. Bamfuke wasuke They would have limited him to that. Naku ke bamphule basitabe basolo bamgathe ukuthi yena wentele mmangaliso le kufanele. While his true calling or his true ministry kanye yena was libito to, lakhe lelingilo by his blood, restore man back to the relationship with God. ngekongati yakhe ke ukuthi abuyisele bantfu ukuthi babe nebudlelwane naNkulunkulu. So there are times where if you don't live by the word of God, you can be lost. Kunesikhathi lapho na ungaphili ke ngelivi laNkulunkulu ungalahleka khona endleleni. Or you can misinterpret certain things in your life. Noma angeke ukhone ku Hlolisisa kahle, ucondzisisa kahle tintfo empilweni yakho. You can find yourself giving wrong meanings to certain things. Ungatikhandza ke sowenta Unike amagama lathite tinchazelo letingasito ngenxa yokuthi awukaphili ngelivi laNkulunkulu. So Jesus Christ says, "I only do what I see my Father does." Jesu Kristu ke uthi mina ngenta lokhu lengikubona baba wami akwenta. Do you understand that? So Jesus was giving us a format of how he was living. Jesu ke bekazivetela ukuthi yena uphila kanjani. Ask your neighbor, how are you living? Buta makhelwane ukuthi ngabe wena uphila kanjani. When they look at you with those eyes that might cause you to run away, tell them that I'm asking, what is it that backs what you are doing? Nababuka ke ngalamehlo lakwenta ukuthi What is the thing that has got that control behind the scene in your life? Yini ke lepho leyikulawulako ke empilweni yakho. Na ukwata nje usukelwa nje uswaca nje ukwata kusuke kuyini The lokugcugcutela moment you become angry, what influences that? Yazi ana ngibekete kaSimelane, ngiSimelane to Simelane. The true calling of saints, amen. Lelibito lelingilo ke lemakholwa. Yeah, the true calling, what we are called for as saints. Naku lesibitele kona ke simakholwa. Yes, I had a burden this morning which God has pressed in my spirit. Kunemthwalo ke benginawo emoyeni wami. So he told me, or I feel like we are lacking in the place of soul winning as saints. Ngiva ngathi ke siyashoda ke kule ekuthini ke siwine imiphefumulo siyiwinele ke indlu kaNkulunkulu. While it's the true calling of saints. Kani ke ngule ibito lelingilo ke limakholwa. I said I will talk about the true calling of saints. The true calling of saints is soul winning in church. It's not for us to be gathered in one place just for that. Lolu bito ke lelingilo lamakholwa ukuthi sihambe siyowina imiphefumulo ngaphandle siwelethe ke kuNkulunkulu, hayi lokuthi sihlanganyelane ngomasongo sithe somphelo. Not just to keep on dishing the word on the same people. Hayi ukuthi siphethe kuniketa abantu banye lelivi. Because that's what causes conflicts in local churches. Ngoba ngikolo bese sekubanga tincabano ke emabandleni. It's because we are bored. There is nothing we are doing inside. Kuthi ke thina ke sibhorekile kude lesikwentako ke la ngekhathi. Or those who are inside, they don't know the true calling of being a child of God. Noma labo labala ngekhathi abayati ke lenchazelo lengiyo ukuthi kuyini kuba ngumntwana kaNkulunkulu. You are not born again only to receive things from God. Awukadalelwa kabusha ukuthi umukele tintfo kuphela kuNkulunkulu. You are not born again just only for your life to move forward only. Awukadalwa kabusha ukuthi wena impilo yakho iphethe kuchubekela phambili kuphela. You are not born again just to be rich. Awukadalwa kabusha ngokuthi wena uvele ucebe. You are not born again just for you to be successful. Awukadalwa kabusha ukuthi wena uvele You are not uphumelele. born again just to be prayed for. Awukadalwa kabusha ukuthi wena uphethe kuhlala uthandazelwa. You are born again to grow and mature in the things of God. Udelwe kabusha ukuthi ukhule etintfweni taNkulunkulu. Grow to a manner whereby God can have an agent through you, by you preaching now, giving back whatever that has been invested in your life. Ukhule uze ufike esigabeni lapho uNkulunkulu athumela wena ukuthi kube nguwe loyoshumayela abantu ubalethe la kuye. Where you reciprocate what you have received while you are receiving God, you are now the one that ushers others through the same manner in which you were born again. Lapho sekunguwe lohola abantu ngale ndlela nawe lohola kwangayo khathi utalwa kabusha. So what I've noted when it comes to the things of God, there is a cycle that should never die, which God has created in His nature. Lengikunakile ke tintfweni taNkulunkulu ukuthi kunendlela lekungaphethe ke ife kwetintfweni takhe lakatidala. uNkulunkulu wakhe indlela yethi tintfo takhe latakhile tingafi, tibe nendlela yekuti-recycle, tibe nendlela yekuchubekela phambili, which means whatsoever that he invests in you, he is investing it to you so that you reach a stage where you now transfer it to others. Okusho ukuthi ke nakula bakuhlanyela la kuwe ukuhlanyelela ukuthi ufike esigabeni lapho nawe sokuhamba uyokuhlanyela kulabanye. There is nothing which God gives to human beings just for them to swallow it themselves. Kude ke intfo lakayiniketa abantu lakayiniketela ukuthi bona bayitibambile yona. The gift of life is simply you are the beneficiary of the life that is moving all over you. Lesipho ke semphilo ukuthi wena ke ungilokuzuzile naku uNkulunkulu But it's lakakuthile. Not truly for you. Kepha akusikwakho wena. You have to discover. discover babegwebu your true purpose on earth. Wena ke kumele utholeke le njongo yakho loyitele lamhlabeni. And the true purpose is hidden in God. Le njongo yakho lengiyo ke ifihleke kuNkulunkulu. And if you as the first individual you don't find your purpose. Langabe wena ke njengemuntu awuyitholi le njongo yakho. You will start to infect your family with the life of no purpose. Utawubese ke sokucala ujova umndeni wakho ke ngempilo lengekho. They won't have direction. They will be living for like you because you are not in position. Batalwa bete ke indlela leqondzile batawuphila njengawe ngoba wena. Then you will start attracting friends who are directionless without purpose because it originates from you. What in short, what you are seeing in your life reflects how much you have invested in anything in your life. Lokubonako entfwelweni yakho kuveta ukuthi wena ke uhlanyele kangakanani ke etintfweni lotentako. So it's just simply a reflection. There is no one you are attracting whom you haven't showed that character inside you for you Kute to ke attract. umuntfu lochumana nawe longwena longatiboni. Kude umuntu lochumana naye lenisukelana nje nichumane kube kude lokumlinka to you. It means there is a part of you that interprets to that person. That's why the person is attracted to you. So once you start to live a certain life of purpose, Waqala ke waphila impilo yekuba once you nenjongo. start to live a life of direction, Waze waqala ke waphila impilo you will start yekuphila attracting kucondzile. people of direction and people who live based on purpose. Utawucala ke udvonse ngebantfu ke labo labaphila impilo lenenjongo lekahle futhi lebanendlela You are the defining factor of what should follow you. Nguwe ke lo lochazana kulokumele kukulandzelele. So once you start to put value to yourself, Wase waqala waqala waphila impilo lengeta simbe empilweni yakho, waphila ngendlela noma ngelihlobo lelithide as a woman, as umfana, as a man, you will start living in that realm and you will attract people of your same quality. Amen. You receive the quality you are. Umukela ke lelinani longilo wena. Leli zinga, the quality. Leli zinga ke longilo. So if you don't work on that, you will start seeing confusion in your life, attracting wrong people. It's based on your standard, the standard you are living in. Wangakulungisi ke lokuthi awukhanza nawe sodonsa abamfu labasangene ke empilweni yakho labadidekile ngenxa ke yaleli zinga lalempilo losokubekele lona. Jesus lived a life of always vanishing from men to a place of prayer. Jesu ke bekaphila impilo yokuthi anyamalale kubantfu ahamba endzaweni lakathandaza khona. If he is not in prayer, he was a predictable man. Bekungumuntu ke longamkhombi ukuthi ke indlela yakhe landzela ke ibhekana. Because there was a pattern, there was consistency, there was discipline in play in his life. Ngoba bekune pattern noma bekunendlela la ahlale ayilandzela empilweni yakhe. If I want to lay this just on the air to keep it hanging. If you grab it, you grab it. I want to say, unless you start being disciplined in life, you will never be able to accomplish anything. Wena ke na ungakaqala ke umuntu longatiphatha kahle ke empilweni yakho. Discipline, a play, life of consistency. If you don't work on consistency in anything, you will never be able to conquer anything. Na ungaqali ke kwenta intfo ke ngekutimisela angeke uncobe lutho. Consistency. Kutimisela. Others analyze this consistency. They say consistency breaks resistance. Labanye Once you are consistent on one and the same thing, there is no way it can't break. Wenda intfo yinye wayiphindza phindza kuze kube ngumgomo noma umthetho wakho, kuthi indlela noma ngayini lokumembi kwakho lokungeke sekuhlukaniseke na ungenda lento le. As a businesswoman, as a businessman, as a man, you are known that by 5 you are praying, or by 5 you are reading the Bible, and you are consistent. It doesn't matter that it's 5 minutes, 5 seconds, the fact that you are consistent. Let me throw it also again, this bone. Let me throw it upon you, this bone I want to throw. I want to say, unless you are consistent in anything, you haven't begun living. Usengakaqali ke wena kuphila nangabe kude intfo lotimisela ngayo na uyenta. Consistency begins with, life begins with consistency. Impilo ke icala ngekuthi utimisele. In fact, let me bring it to your location. Angiyilethe ke esigabeni sakho. God starts being in business only with people. of consistency. Nkulunkulu ke ucala abe sebhizinisini nebantfu Cala abe semsebentini, abe nenjongo, aqale akhone kuba nesibindzi sekuhlanyela tintfo empilweni yakho. Nasasho ukuthi wena umuntu wekwenta intfo yinye uyiphindza phindze and awujiki intfo nawuyibekile. Ngithanda lethi ne swine flu. If we are clapping for God, can you clap better? Do you understand that? Do you understand that? What is it that are you doing? Yini ke ngabe loyo loyo Are you a student? Ngabe ungumfana wesikolo? Where is your timetable concerning study? Iphi timetable yakho ke kwetintfo takho tasesikolweni? Where is your timetable concerning studying? Iphi ke timetable yakho ngokuthi udadisha nini? Look at a student next to you and say, uh-huh. Buka ngomfundisi lohleli eceleni kwakho. If they say they have the timetable, say thank you very much. Are you following? Are you disciplined? Nabathi ke banayo ke le timetable siyabonga kakhulu awubabute ukuthi ngabe bona batimisele yini ngekuyilandzelela. Because it can be on the wall for 15 years and never Ngoba be changed. ingahlala nje lapha ebondzeni kepha ingasetshenziswa. Say, Lord, help me in the place of discipline. Thani Nkosi ngisite ke endzaweni Say yekutimisela. it. Say, Lord, help me in the place of discipline. Thani Nkosi ngicela ungisite ke endzaweni yekutimisela. Hallelujah. So let us go to Luke chapter 4. I want us to look at what Jesus says. It seems as if this day was a day when he was given an opportunity to preach. Leli ke bekulilanga la Jesu Kristu bekanento khona lithuba lekushumayela ngifuna sive The Bible says he went to the synagogue that day, Bible lithi wahamba ke waye esinagogeni ngalelo langa. meaning he went to a certain church. Kusho ukuthi wahamba waye esontweni thide. And remember, he was going to a certain church after God had confirmed him that this is my beloved son. Khumbula ke ukuthi waya lapha esontweni uNkulunkulu nasekamgcobile ambekile ukuthi yena ke imvodza kade imvodzana lenthambo kade yakhe. Then after that, he went to the wilderness. He was led by the Spirit of the Lord to the wilderness Bese emva kwaloko waholwa ngumoya longcwele ukuthi aye ehlane to fast. wayozila. And then this is after he came back from that fasting. Lana ngenkhathi nasekabuya lekuzileni. Luke chapter 4. I wish we can read from verse 14 downwards. Our focus is verse 18. Can you read? Sawuqala ke sifunde verse 14 kepha sitawunaka kakhulu lapha ku 8. Luke chapter 4 verse 14 downwards. Our focus is on verse 18. Read for me the Swati. Jesu wabuyela eGalile agcwele emandla amoya longcwele. Indzaba yakhe yandza yasakata naso sonke leso sigodzi. Wafundzisa emasinagogeni abo. Bonke bantfu bamdumisa. Jesu waya eNazaretha lapho abekhulele khona. Kwathi ngelisabatha waya esinagogeni njengaloku ebevamisile. Wasukuma asatawufundzisa So, which means Lokusho ukuthi the Bible says he used to keep on going to the synagogue, bekahlale ke ahamba aye esinagogeni. but there was no power that enhanced his preaching there. Kepha bekude ke emandla beka The anointing was unlocked in his life after he was confirmed by God and said, "This is my beloved." Leli gqobo ke lavuleka khathi sekavunywe uNkulunkulu ukuthi lona ke indvodzakati yami indvodzana yami le So, which indvodzakati means yami. when we live, Kusho ukuthi ke nasiphila that this should be the genesis of life in human beings. leli kumele kube kulesicalo ke sebantfu ke empilweni. There should be a connection with divinity before we start living. Kumele ke kube ke nekuxhumana ke nemandla angetulu ke singakaqali kuphila. There should be an account that has been unlocked, that has been opened on your name for us to acknowledge that you are truly on earth. Kumele kube ke ne-account levulwa egameni lakho ukuze thina sivume ukuthi wena So, which means you can usemhlabeni. be a 40-year-old man that is not born again in the spirit. Kusho ukuthi ungaba ke indvodza lena 40 lengakatalwa kabusha You can emoyeni. be a woman of 30 years old and discover that there is no account that has been opened. Ungaba ke umuntu wesifazane lona 30 weminyaka kutholakala ukuthi kude i-account Meaning you are leyavulwa living under kamoya. closed heaven. Kusho ukuthi wena uhleli ke phasi kwelizulu lelivalekile. The heavens doesn't know you. Emazulu ke akakwati. So Jesus, it has been a culture for him to keep on going to the synagogue. He has been going there consistently. Jesu ke bekulisiko lakhe ukuthi ahlale aye esinagogeni ngekutimisela. But the Bible says there was a time where it came that after he met with John, when he went, when he kept on doing what he keeps on doing, Kepha iBhayibheli lithi kwaba kwafika isikhathi lapho nasekasahlangene ke naJona la nakachubeka aya lesinagogeni. Ah, sis, sithanda sihlake. Lise iBhayibheli Jesu ngemuva kwekuthi adibane naJohn nakaqhubeka enda lokhu lobeka kwenda sengadibane naJohn. Nasacethe kudibana naJohn malwengcile sekamgcobile bese kunemehluko empilweni yakhe. Sekenta tintfo ngeligiya lelisedulo. Waqhubeka wenda lobekasola kwenda lobekuye sinagogweni. Do you understand? But there was a day that came when he went to the synagogue after meeting with John. And that day, he was after a fasting. And the Bible says he entered the synagogue. That day, they gave him a scroll. He took a scroll. Siyaqhubeka sasebenza phela. Kwaba ke nelanga la waya khona esinagogeni nasekahlangene ke naJohane ngalelo langa lelo ke bamniketa umbhalo. Amen. When what was written sat on his hand, let us hear what happened. Nasekuhleli ke esandleni sakhe lelo kubhaliwe. Jesu waya eNazaretha lapho abekhulele khona. Kwathi ngelisabatha waya esinagogeni njengaloko ebevamisile. Wasukuma asetawufundisa imibhalo. Bamnika incwadi yaIsaya umprofeti. Wayisombulula wathola indzawana. Wayifundza ithi So it means he himself opened the scripture on the part where Isaiah wrote. He himself Lokusho opened. ukuthi He yena liqobo aimed lakhe. to open. It wasn't by chance. It wasn't random. Lokusho ukuthi yena ke liqobo lwakhe wavula ke lo mbhalo lo bekabhalwe kona nguprophet Isaiah yena ke bekahlose ke emoyeni wakhe kuvula lapho. Do you understand? Let us hear what he said. Umoya wenkosi ukimi. Do you remember what we said when we began the teaching? We said what is the true calling of the saints? Uyakhumbula ke ukuthi masicala ke le nshumayelo sithite ke sikhuluma ngelibito lelingilo lemakholwa. Do you remember? Ngabe niyakhumbula? What did we say? We said we are talking about the true calling of. Sithite ke sikhuluma ke ngelibito Do you lelingilo understand? lemakholwa. So I've already begun the teaching. I said there should be an open account on your name in the heavens. Ngithite ke kumele ke kube neaccount levuliwe ngeligama lakho ke emazulwini. Kumele kube ligama lakho libhalwe encwadzini yasezulwini. Kumele kube nekubhalwa kweligama. For make it lokho ukuthi it's too late nangabe wena sonemsebenzi, sonemoto, ungaba nemoto ube na 40 years, ube na 30 years, udiscover ukuthi ayikavulwi account. Fee in the spirit. Lokho kuthi amazulu angakwati, you don't have the heavens backing in your life. Ngithi ke mina lokuba born again comes to set you free from living by luck. Kunebantu make labaphila ngenhlanhla yekuba ngumuntu. Nanigibela ikhumbi nabo bagibela ikhumbi niyaphi siye emsebentini. But nakungenteka ingodi kunenvo lengese yenteke kuwe lengenteka kibo because bona baphila ngenhlanhla. So lokuvulwa lokutinikela kwakho utalwe kabusha uvume ubukhosi baJesu uvume ukuthi kunaNkulunkulu ezulwini ngiko lokuvula le account lobudlelwane nawe naJesu is what opens the account. There must be an acknowledgement that there is God in heaven. That acknowledgement gives you authority to be called a child of God. Do you understand? Uyangiva fundiswa? There should be an account opened where you come to a place of combining all your strength and acknowledging that in all the strength I've combined, there is still divinity where God is that needs to help me in everything I do. Even if I can do 1, 2, 3 for myself, there is still something I need. There is a power that I need to keep on backing me. Even things that couldn't talk acknowledge that. Genesis chapter 1 verse 1. Creation acknowledged the presence of God. The Bible says in the beginning God created heaven. The Bible says in the beginning God, meaning even the beginning, acknowledged that there is an existence of divinity. The beginning. Acknowledge that there is God. Then anything that is on the earth needs to also acknowledge. So it means that the Bible says in the beginning, which means what was the firstborn of creation was the heavens and the earth. But if the first part of creation honored that there is God, how much more anything that lives on top of it? Read for us Genesis chapter 1 verse 1. Let's go. Genesis 1 verse 1 say. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala lezulu nomhlaba. Again. Ekuqaleni uNkulunkulu. In the beginning. Ekuqaleni. The beginning. Ekulesicalo. In the beginning God. Ekuqaleni uNkulunkulu. The beginning acknowledge that it can't be a beginning without God being involved. The beginning lesicalo acknowledged savuma that even its beginning it's not truly beginning without ukuthi sona akusiyo isicalo seliqiniso uNkulunkulu nakangekho. Then my question to you is what business are you trying to do without acknowledging? Ngiphi business lozama kuyenta ungakamvumi uNkulunkulu? What family are you trying to start? Ngimuphi kulelo mndeni lozama ukumcala? If you have no relationship with God. Nangabe ude budlelwane na Because he's the sustaining power, he's the glue. Ngoba nguye ke lolo gcinako. He's the wisdom that sustains everything that you possess. Nguye ke lenhlakanipho leliletha konke lolo nako. So the true part of the true calling of saints is the acknowledgement of God. Lengxenye ke kumele uyinake ke The true calling of saints begins with the acknowledgement of God. Lelibito ke lelingilo lemakholwa licala ngokuthi uvume ukuthi ukhona uNkulunkulu. That's the beginning. That's a true call. That's part of what is under the true call of saints. Acknowledgement of God. Lokho kuyingxenye ke yaleli bito lemakholwa lokuthi uvume ukuthi uNkulunkulu ukhona. That acknowledgement, that wisdom. Lenhlakanipho leyo. Tell them and say that's wisdom. Tsani leyo ke inhlakanipho. Kwehlukene vile kukhona lokwathi wathi ngekuthi bakucocela kukhona lokwathi wathi lengikhathi emoyeni There's a difference. There is a difference. There's knowing because you are know because there is light knowing, then there is solid knowing, which even if you are waken up, you can still confess the same thing because it's deposited in your spirit. I will need you to be quick. I will need you to be quick. Do you understand that? There is a knowing because fana nenzaba nje bakutshele uve lapha kuthiwa ya uyashada sibanibani this week uve nje la moyeni. There's no because someone has told a story about someone getting married this week. Bese kuba khona lo taku wakutshele ukuthi ngiyashada. And then there's that one that comes to you and tells you that they are getting married. We understand. You see the difference. Lokuva kwakho ukuthi kushito yena ukuthi uyashada it becomes more solid than lona lothi ngivela per station. When a person tells you that they are getting married, same applies in knowing God. There is that depth. There is a knowing that comes from within. There is a knowing that is light. Kuyafana ke nathi etintweni taNkulunkulu kunalokujula lokho ukuthi kunalokwati ukuthi lokhu kuqhamukale ngekhathi kwemoyeni bese kunalo lwati nje lolitholeke khona khona la. Do you understand that? We are back to Luke chapter 4 verse 4. We were talking about acknowledgement. Point number 1, the part of the true calling of saints is the acknowledgement that there is God, there is divinity. Number 1. Do you understand? Lokuqala ke ukuthi ke lelibito lelingilo lemakholwa ukuthi bavume ukuthi ke kukhona uNkulunkulu. We've attached Genesis chapter 1 verse 1. We say lokho ke sixhumanise ke na Genesis 1 verse 1. Sike ekuqaleni ke kunaNkulunkulu. Amen. Let us go to Luke chapter 4. We are still on Luke chapter 4. Continue from verse 17. Sir. Bamnika incwadi yaIsaya umprofeti. Wayisombulula wathola indzawana, wayifundza ithi, Umoya wenkosi ukimi, ngoba ungigqobile ukuthi ngishumayele tindzaba letimnandzi etimphuyeni. Ungithumile ukuthi ngimemetele inkululeko kulabathunjiwe, nekuvula emehlo etimbubhutheni, nekukhulula labacindzetelekile. Amen. So this is Jesus talking on Luke chapter 4. verse 18. He says, The Spirit of the Lord is on me because he has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners. Amen. That is Jesus talking. Lokho nguJesu uyakhuluma. He himself opened the scriptures Yena where it was uqobo written. lwakhe wavula ke lo mbhalo la kubhalwe khona lokho. He said, let me firstly analyze the scripture on its own. He said, when he said, The Spirit of the Lord is on me, Nakathi ke umoya kaNkulunkulu ula he meant to say there is a supernatural backing which can't be contended for. Bekaconze ukuthi ke kunemandla laphakeme langetulu longeke umelane nawo. I am now no longer living as Jesus as you know me physically. Angiphili ke njengaJesu njengoba ningati phambilini. But now I am under a certain authority. I am under God's supervision. There is authority, there is power that backs me. I'm not on my own. Kepha nyalo ke sengihamba ke nemandla langetulu aNkulunkulu mina angisahambi ngedwa. Everything you will start seeing me doing, whether it's good or bad, the credit will go to the agreement I have made with the supernatural. Konke ke lotawucala ke umbona kukwenta ke ludvumo lonke alibuyele kule sivumelwano lengisentile naNkulunkulu ngemandla akhe langetulu. So the acknowledgement that there is God, Lokuvuma ke ukuthi kunaNkulunkulu it means you have got a place where you can refer any action to. kusho ukuthi kunendzawo la ungafike uthathise khona noma ngitiphi impho longayenza. Indzawo la khona ulayela kiyo ukuthi konke lokuwe nalonako kusukela kuleya ndzawo le. So lokho ukuthi kucala kuphila kwemuntu kwekuthi abe nayo lendzawo yemandla, kube nelibhuku lelivulwayo. Kungako liBhayibheli lithi nawubanza banza, nawushisa shisa, nawu waNkulunkulu bani waNkulunkulu, nawu waSathane bani waSathane, but kumele ube ne-agreement with supernatural power, either of light or of darkness. You have to come to that place of acknowledging a certain power in your life. So if you don't do that willingly, you find yourself doing it unknowingly. Na ungakwendi ngekuconza lokuvuma lendzawo ombulo, uthatheke vele kamoya ukuthi uvele waSathane because awukavumi lutho. Jesus says, "My sheep knows my voice." Jesu uthi ke timvu tami tiyaliva livi lami. My sheep knows what? Timvu tami tiyalazi So livi lami. that stands to say he has separated what is his based on how much it knows his word. Lokusho ukuthi ke yena sohlukanise naku lokhu kwakhe ukuthi limati kangakanani livi lakhe. So whatever that doesn't know his voice, it's not his. That's what Konke ke he's saying. lokungalati livi lakhe akusiko kwakhe. That's what he is saying. By Naku la kakushoko. When he says, "My sheep knows my voice," Nakathi timvu he tami tiyalati means livi lami. anything Kusho ukuthi noma ngangiyini that doesn't know my voice is not mine. lengalati livi lami shotha akusiko kwami. That's why the enemy begins to mess up lives of men Ngibo ke sitha bese sicala sibhubhisa timphilo tebantfu. who haven't taken a stand in the place of receiving Jesus as the Lord. Thine ke singakasithathi ke sinqumo. That's why we see the enemy messing up many people's life, because they haven't made the decision of receiving Jesus. Ingakho sibona ke sitha sibhubhisa timphilo tebantfu ngoba basengakathathi lesinqumo sekuma naJesu. Because what is not his doesn't know his voice. Ngoba lokungasiko kwakhe akulati livi lakhe. So, which means everything that doesn't know his voice, it's for the devil. Lokusho ukuthi yonke imvo lengalati livi lakhe shothu kwaSathane. Because there are two ways. Ngoba kunetindlela There is the kingdom of light and there is the kingdom of darkness. Kunombuso wokukhanya nebuso But for the kingdom of light, they said, "My sheep shall know my Kepha ke voice." embusweni wokukhanya kuthitiwe ke timvu tami titawuva livi Which lami. means what separates what is for light and what is of darkness Lokusho is based on who do they hear. Lokusho ukuthi kulohlukanisa ke lokumnyama nalokukhanya ukuthi bona beva bani. Khona lothi, "Hey, hayi mina ngathi ngihlaseleke kanjani kangaka ngoba naNkulunkulu Someone is saying, ngiyamthanda." "I don't know why I'm so attacked because I also love the Lord." Akathiwa uyamthanda yini sithi wena They didn't say, "How much do you love him?" They say, "Do you know hear his voice?" My sheep knows my voice. Timvula timvu tami ke tiyaliva livi tiyalati livi lami. Let me bring it to your level. Asingiletheke esigabeni In that sakho. situation you are going, Kulesimo ke lobhekene naso. who do you hear? Ngabe wena uva bani? What do you see? Yini lo lokubonayo? What do you hear? Yini lo lokuvako? What preaching does the preaching says to you? Do you hear the preaching of God that says, "Let the poor say I'm rich," or you hear the voice of the preaching? Who do you hear in that Ngabe challenge? uva ke lokukhuluma Labantu elive loluvako kulesimo lohamba tukwaso yini lokukhuluma kakhulu ubonani? Kule mali ekumele uyibhadale yini okukhuluma kakhulu? Kunesikweneti lesithi ngeke usangibhadala noma ngilokuthi ngihamba ngekukholwa hayi ngekubona. Uhamba ngani? Because my sheep, when God says my sheep hears my Ngoba voice, nakathi uNkulunkulu ke timvu tami tiva livi lami, He means that they will stand in a certain manner when they Kusho are ukuthi faced with ke- challenges. kusho ukuthi batawuma ke endzaweni letsite Mine shall stand in a certain netinkinga. posture. Bamuke batama endzaweni letsite nasebabhekene Batawuma ngendlela letsite angeke bemise kwawonke. They won't Ngeke stand like babute anyone kamakhelwane else. ukuthi le nkinga ngenda They njani. won't ask from their neighbors how to solve their problems. Batawuchubeka beve mina ngisho basekhaya. They will That's why continue David to hear says me even when they are deep in He the problems. leads me, he makes me, he makes me lie in green pastures. He's the one that dictates. I hear his voice, I follow him. Amen. Even though I walk through the valley of darkness, I don't see anything, Babeshi. Yeah. I don't see what I'm facing. All I know is his voice. Tell me there is his voice, I'm there. That's what Jesus says. My sheep hears my voice. There is a pattern we follow. What did I say when we began? I said a person who didn't lie his life with consistency hasn't begun to live. Amen. Ngithe umuntu lode indlela umngcengcema laphila ngawo awulandzele consistent usengaqali kuphila. Nje kanjani? David says, I am consistent even if the weather doesn't favor my convictions. The Lord is my shepherd. Even though I walk through the shade of darkness, I fear no evil. Not because I'm not scared of evil, I am scared. But because of his voice causes me not to pay attention to whatever I see. Amen. My sheep, whose voice do you hear in what you are going through? Ngabe labani ke leli livi loliva wona uhamba endlu etinkingeni? Who are you hearing? Ngabe uva bani? Do you hear people who tells you ukuthi labane cancer abaphili? Ngabe uva abantu that tell you if you have cancer you won't live. Ngabe uva abantu bathi ufanele ukubamba shukela mabila namkhulu wakho bekana shukela nakhokho wakho bekana. Who do you hear? Do you hear the Do you hear the past testimony or you hear the word of the Lord? Who do you hear in what you are going through? Ngabe wena ke uva bani ke kunakulokubhekene nako? Do I make sense or nonsense? So, which means Lokusho ukuthi a person who is planted or who lives based on the word of the Lord, umuntu ke lophila ke ngendlela yaNkulunkulu no matter the circumstances, noma angabhekana the word nani, delivers them. lelivi ke liyabakhulula. So, but the word doesn't deliver, doesn't cause your neighbors not to say ill things to you. Kepha ke lelivi alenti ukuthi bomakhelwane bangasho tintfo letinhle ngawe. But Kepha ke lelivi alenti ukuthi bomakhelwane bangasho tintfo ngawe. Lelivi altiyalti ngingathi ungayikulwazi iyaqhubeka tite njengawonke umuntu but kuba ngilokuthi kunanda ngikhathi kuwe. The word doesn't say Ufakwena problems will come to in fact une connection yiphi ne divinity? Are you connected to the kingdom of light or to the kingdom of darkness? That's what it wants. All challenges comes to test what power and authority are you living under. Tonke letinsayeya titele kutohlola ukuthi wena ngabe uphila ephasi kwemandla abani. Do you understand that? So the true calling of saints first is the acknowledgement that there is God. Huh? Leli bito lengiyo lemakholwa ukuthi bavume ukuthi kunaNkulunkulu. Firstly, it's that. Amen. Lokho. Then secondly is that they now begin to become God's extension on earth. Kwesibili ke ukuthi nyalo bona bese sabange kulokululeka kwaNkulunkulu They lamhlabeni. become God's hand. Baba ngilesandla saNkulunkulu. They become God's extension. Baba ke ngilesandla saNkulunkulu lamhlabeni. What matters in the heart of God begins to manifest in them because they're an extension of God. Naku lokumcoka ke enhlitweni yaNkulunkulu bese sekuvela la kibo ngoba bona bangilesandla saNkulunkulu lesilamhlabeni. Jesus says, Jesu For the uthi Spirit of the Lord is upon me. ngoba umoya waNkulunkulu ungetukwami Therefore, the ngingako fact that the Spirit of the Lord is upon me, lokuthi lo moya waNkulunkulu any ungetukwami burden that is in the heart of God, now I have inherited wonke because of His umthwalo Spirit. wonke umthwalo ke losemoyeni waNkulunkulu sengithethe waba wami ngoba ngenxa yemoya wakhe lo lakimi. His I am one with God. Lo moya wakhe usho ukuthi mina ngimunye naNkulunkulu. Whether I go for glory, whether I go for shame, I am now one with God. You can't separate. I am in a covenant. I'm one with the heaven. Mina ke sengisekuvumelwaneni naNkulunkulu ngimunye nemazulu. He begins to say, whether if this decision I've made of receiving God, or of the confirmation of God about me, if this decision of being one with Him, of acknowledging Him, is a wrong decision, you will see the result of it in my life. That's what he was saying when he says, The Spirit of the Lord is upon me. He was saying, Any action you see me doing, it's not based on my intellect, wisdom, ability. It's based on the Spirit that is upon me. Nakathi-ke lo moya waNkulunkulu ngetuka usetukambe kasho ukuthi-ke wonke intfo lobona ngiyenta kungenxa yalo moya waNkulunkulu. Hhayi ukuthi Whether it's good or bad, noma ngabe the kubi credit noma should ngabe go to it. kubi lonke lidumo akuye kuNkulunkulu. Lokhu buta babegweba uthintsana useceleni kwakho umbuto uthi manje wena lidumo liya. Ask your neighbor where the glory goes to. Siyambonga Jesu kwanyalo sekuwe ngihlala lindelani ngihlala sihle. Siyambonga Jesu ngaye. We thank the Lord for him. So the scripture in which Jesus Christ opted to open Lo mbhalo ke Jesu Kristu lakamvula he chose to say whatever I'm about to do please yonke intfo lengisatoyenta don't make me be responsible for whatever I'm going to do. I don't know how ungakubeki far the kwami spirit will lead. lentokwenta angati ukuthi It umoya is by the utokuholindele engakanani Spirit I kepha am kunganomoya ke I am under authority. Mina ke I am ngiphasi in an kwamagunya, agreement. ngiphasi The true kwesivumelwano. calling of saints is to confess the agreement they have with divinity. Ukuthi bavume bamemetele ke lesivumelwano labanaso You nalo moya can't be born wengcwele. again and keep quiet. Angeke ke utalwe kabusha bese soyaphila. There is a question in your being born again if your salvation is only Nangabe yours. lensindziso iyakho wedwa. There is compromise. Kunekunyenteki kwetintfo ngendlela lengiyo. Shothi kunetintfo longatilandzeli ngalokugcwele. Kungako ude Don't kufaka. follow properly. That's The why Bible says loyo lonendvodzana Bible says those who have the unebufakazi. Son has a testimony. They who have got the Son, they have a testimony. Where is what testimony do you Ngabe have? kuphi ke lo bufakazi lonabo? Some of you are testifying of how much you don't have money. Labanye benu ke bayafakaza ukuthi bona bede kangakanani imali. Some of you are testifying how much they are struggling. Labanye ke bayafakaza ukuthi bona bahlupheka kangakanani. Whose power are you representing while you are testifying? Ngabe ngimaphi lamandla lo wame abani lamandla lo wamelele la ubhizi ufakaza kanjalo. By whose authority are you under? Ngabe wena ke Abantu amagunya lophasawo ezukhuluma abani? Ma, because Jesus says the spirit of the Lord is upon me. Ngoba Jesu Kristu Yes, uNkulunkulu anointed kwami ungigqobile. Anoint what the word anointed means he has empowered me. He has caused me to do certain things without struggling. Leli gama lokuthi There is a divine power. As I stand, there is power supply that flows through me, through my tongue, through what I see. The power controls how I see. The power controls how I hear. The power controls how I stand. I am not just walking by my authority. There is another pattern I am pursuing. I am not just standing on my own. I'm not moving on my own. The life I have is not mine, it's His. He's the one that sets the standard and I follow. Who are you following? Ngabe wena ulandzela bani? He who has the Son has got testimony. Loyo ke lona indvodzana unebufakazi. Where is your testimony? Bubufakazi bakho. Tell me where He took you from. Mtshele ukuthi ukuthathephi. Hasn't He taken you in anything? Ngabe kude yini la akuthathe khona yini? Even though when I walk, Mamishi, Noma ngihamba, even when I walk, noma ngihamba, yes, I am walking. yebo ngiyahamba. Yes, I am scared. Yebo But I ngiyesaba. don't stop. Kepha I don't dwell in former things. I don't wait and tarry in one place. I am progressive. I'm progressing with God. Ngiqhubekela phambili. I am moving with God. Mina ngihamba As He leads me, I follow. The Lord is my shepherd, I shall not want. He leads me, Shamahaze. Even though, noma even though, maybe in this season there is no money, maybe in this season I have got no business, maybe in this season things are not going well. I don't stop testifying. I am a child of God and I'm the child of the Most High. I will wake up every morning and acknowledge His authority. There is God in heaven. He is above all things. He has got all power. He has been sustaining me. I worship Him alone. His Spirit is upon me. He has anointed me. I know that He is going. He knows what I'm going through. He sees what I'm going through. He knows everything about me. I am a child of the Most High God. You wake up in the morning and confess that word. I am a child of the Most High and I'm divinely protected. He surrounds me with fire. The day and night He is upon me. His hand is upon me. I am written on the palm of His hand. The Lord is with me. The Lord favors me. All things are working together for my good. Lonke tintfo tisebentela mina letinhle. It's not a situation that tells me how should I stand. Akusiso ke lesimo lesingitshela ngokuthi mina ngime kanjani. When I'm poor, Nangihluphekile I don't show those who are poor angibaveteli ke laba abahluphekile that I am poor. ukuthi nami ngihluphekile namuhla. Let them keep confessing. Let them keep on prophesying on my name, on my account. Let them keep on peeping through the windows when I come. Let them keep on checking what am I carrying on my plastic bag. Let them be the one that tries to understand me. Ah, she has got money these days. Let them be the one that keeps on confessing them. Let them keep on prophesying in my life. Let them keep on. I can't. The divinity doesn't allow me to confess who I am. My enemies can't see that I don't have food. Libarakasakata. Even when I don't have minimum, I will keep on preparing the water and boiling them as if I'm going to cook that bath. I don't know where would the minimum come. My enemies shouldn't see what I'm going through. My enemies shouldn't see that I don't have. Let them keep on prophesying. Qhubeke ngabaprofethi kuzo impilo yami. Spirit of the Lord is upon me. Moya kaNkulunkulu ke usetukwami. He has anointed me, Ungigcobile. meaning He has empowered me. Kusho ukuthi unginikete amandla. As you see me here, Ungibona ngilana. Jesus was telling them that Jesu bekabatshela ukuthi I grew up right in front of your eyes, ngikhulekela amehlweni enu. but there is something that you didn't receive about me. Kepha kunento longazange uyifuye yati ngami. I am anointed. Mina ngigcotshiwe. I am anointed. Jesus was telling them, maybe you are living in a certain community that knows bad stories about you. There is a need for you to reintroduce yourself. You need to come again and tell them that, listen, the Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me. He has separated. You have to go back to the place where they say you shall never arise above their standards. You need to go back and confess. Tell them that now I'm a child of God. He has anointed me. I'm an anointed one. I am anointed. I am anointed. I am anointed. I am anointed. I'm anointed. Ngigcotshwe uNkulunkulu. Jesus provoked them right in his city. Jesu wabahlokolota ke lapha edolobheni langakibo. Provoked them. Wabahlokolota. Right where they were looking down upon his parents. La khathi babukela phasi khona ke batali bakhe. They said, "Oh no, you are a carpenter's son. There is nothing can be above a carpenter. You shall grow and become a bigger carpenter. You can't be above being a carpenter's son." Labo ke bambona ukuthi wena Bebacabanga ukuthi hayi wena umuntu ababhizi ngamaplango njengababo wakho. Noma uNkulunkulu angakuphakamisa okanye akayuza kuphaka kude lokuyakukhulula kuleli joko lekuthiwena uyawufana babo wakho. Jesus said, "Behold, Jesu wathi the Spirit of the Lord has met with me. Moya waNkulunkulu Now onwards you shall start seeing results that are not of my physical father. I am now connected with divinity. There is a new connection upon me. Whatever my father was suffering in his bloodline, you won't trace it in mine. Whatever my father failed on, whatever my mother couldn't do, is what I will start to do about because there is a supernatural power that enhances me. Jesus told them, Jesu Nangabe kwathiwa ukuthi kunesimo sashukela emndenini wami, behold, there is a new wave that has begun. Wherever my parents has been suffering, you won't see it in me because I have changed the channels. I now have got a covenant with divinity. Ngeke sengivule Nangabe khaya bafa ngesimo sashukela, forget it on my blood, you won't see it. Why? Because I'm a child of God. So why don't you testify if you are connected with higher Wena ke authority? awumemeteleleni ufakaze nawe uqhumeleke nemandla langetulu. Why are you born again if you can't tell people that there are certain things that can't be seen in your life because of the connection you have Udaleleni with ke wena kabusha nangaba ngawuconnectela bakho ukuthi wena kunetipho lengeke kubonakala empilweni yakho ngenxa yaloqhumano lonalo ke nalomoya longetulu. Nalokusindiswa kwakho uyakufihla ukhuluma ngaJesu. Even your salvation Wathi you hide thina it, you ngoba don't talk about siyasombela. Jesus. Nalabo abakhulume la bakwathiwa noma labahlala nawe The people ngetiga that know you lotendako can start talking about you, about the things that you do when you're at home. Ubhadiswe kulokhu uyathi ukuthi awuphili ngekweliciniso. Inhlamba lokukhuluma kubantu abakunyathela. The swear words you utter when people step on you. Batshela ukuthi abasothe. You tell them that you're going to sort them out. That's why you only shout that the Spirit of the Lord has anointed you only when you are in church, but outside you are just like everyone. Ingakho umemetela. The Bible says, be the salt of the world. IBhayibheli ke lithi wena yiba inkemba yala. You are the light. Yiba ngilokukhanya. Salt meaning bring a difference. What is normal, bring a difference. Nakula kujwayelekile wena letha lokusha. Right in your community, when they know that when the ladies are 18 years old, they get pregnant. Don't get pregnant by that time. Be the salt, something different. Where is the unique flavor on you? Why do you want to be like everyone else? Right where they say the form fives fail in this school, where is your difference? In your workplace, everyone leaves before the time is up at work. What brings the Uyashayisa difference? ungakafiki lesikhathi sekushayisa yini ke lokwenta wena ukuthi uhluke? Then Jesus says, Jesu uthi, what good is a salt that has lost its saltiness? Yini ke imfo lenhle ke ngeliswayi leselilahlekelwe ubuswayi babo? Then he said, needs to be thrown on the, it needs to be thrown away because it's useless. Wabese uthi ke asikumele sale lilahlwa ke leliswayi leyo ngoba akusenamsebenzi. In simple terms, the scripture says, Ngalamafisha ke lombhalo lona uthi, what is the use of fundiswa at Hilltop if it's like every girl at Hilltop? Yini ke umsebenzi wakho emangweni wakho nabe ufana What is the goodness of being fundiswa at Hilltop if you are like everyone at Hilltop? Yini ke imvo lenhle ukuthi ube ngifundiswa ke la Hilltop nabe ufana nawo wonke umuntu? Then Jesus says, Wabese Jesu if wathi, fundiswa is like everyone else, nangabe in this fundiswa ke community, uhlala na ufana nawo wonke umuntu lamangweni, needs to be thrown away, meaning needs to die udingeke ukuthi alahlwe, lokusho ukuthi kudinga afe because he's useless. ngoba akanamsebenzi. If tonight Nangabe namhla ebusuku you can be visited by God and say, ungavakashelwa nguNkulunkulu, today you are dying, what is it that you can Athi stand ke and say, namhla- I shouldn't because of this? If today Nangabe namhla ebusuku God can visit you and say, I'm uNkulunkulu taking your spirit, angavakashele athi ke uthatha umoya wakho. what can you say today? Yini ke longakusho namuhla? What can you say because of this you should take mine? Yini ke longakusho lokungenta ukuthi yena angathathi ke lo moya wakho namuhla? Ungasho yini ukuthi hayi inkosi ngisengabhadala school fees lesi ngistressa? Can you say that God don't take me because I haven't paid my school fees that is always stressing me? Nangabe ungeke usho njalo babisho sho the school fees is useless. Let it go. If you won't say that, that means that school fees is useless. Salophuma nje kiso. Na. Ungiva kahle, kungena kahle. You are hearing me very well. Ukahle lokhu uve ngathi uya lengqondo ithi iyazi kancane. Ngiko. Ngena kahle. Ngake mase yini lokukhathaza? What is bothering you Ngithi today? mina lokukhathaza. I'm saying the thing that's bothering you today. Athi uNkulunkulu If God can say, sabela mphefumulo uyabizwa. Ungakubeka yini ukuthi Nkosi msungithatha ngisafuna kusotha na school. if God is saying that I am taking your spirit today, can you say, God, please don't take my spirit. I need to pay the school fees. If you can't bring that reason, it means that thing makelotha let it go. It's not your duty. You're in the wrong corridor. Nangabe ngekusiletheke lesizatfu leyo kusho ukuthi le mpho leyo lekukhathatako ayinamsebenzi saluphuma nje kuyo. You are in a wrong class. Useklasini lelingasilo. You are a student of grade 4. You are busy at grade Wena ke 7. ungumfundi waka grade 4 kepha uhlele eklasini ka grade 7. What would you answer when they ask questions? Yini ke lotakuphendvula nabakubuta imibuto? Niki, today if God can say I'm taking your spirit, what can you Namuhla say? nangathi uNkulunkulu namhla ngithatha umoya wakho yini ke longayisho? Baba Ndlovu. Safuna ukukhulisa abantu abami. I still want to bring up my Is kids. it enough reason? Ngabe sizathu lesicinile yini leso lesanele? Mfundisi, what would you say? Ngimfana wami babe, ngimbone nje at 18. What can you say that I have my son, I just need to nurture him until he's 18 years old. Immediately na ungasho njalo ungabona lo mfana lo washona labadala ana 16 ana 6 months esibhedlela. The moment you say that you can see another child that has grown up without parents, whose parents died when he was only 6 months old. uNkulunkulu kangaphendvula ngokukhombisa lo mfana loyo. Yeah, that ke baba cha bayakhula ngisho bethe la. That they actually do grow up even without having their parents. Mina ngibuta sikuthe umbuto na nangingancisha lo mphefumulo wena ungabe ngugcine la phendvula. Me, I'm just asking you a simple question. Then the Bible says, wise is a man that thinks about eternity. Bese iBhayibheli lithi ke uhlakaniphile ke umuntu locabanga ke ngeliphakathe. Look at your neighbor and say, are you wise? Buta ke makhelwane wakho ukuthi ke buka makhelwane umuntu ukuthi ngabe yena uhlakaniphile yini. Oh, mayande shalabakasataya. The true calling Leli bito lelingilo of the saints lemakholwa is to acknowledge that there is God in heaven. ukuthi ke bavume ukuthi kunaNkulunkulu ezulwini. Then also is to be one with the agendas of the kingdom. Bese ke babe munye ke nale tindlela ke Tintfo tasemazulwini. letimcoka tasezulwini nabo basemkhatsini wakho. Nangabe uNkulunkulu wenta isacrifice yekunika indvodzana yakhe letelwe yodwa ukuthi bantu bangabhubhi. Shothi mina ngingilokhumbuta abantu nemhlaba ukuthi Jesu wafela ini. Shothi my mouth can't be shut. I am testifying of what God has done. Everywhere I am, I'm at work, I testify about Jesus. I tell people about Jesus. Not problems. What are you telling people? Yes, singihamba etimeni angabhadali kuphi nakuphi. Lokusho ukuthi you are testifying of that Jesus never died. Usuke usho njalo when you are testifying about issues. You are testifying that Jesus never died. Nawufakaza ke ngetinkinga takho usuke You are ufakaza saying ukuthi Jesu akazange afa. His death was worth nothing. Usho ukuthi ke kufa yena ke wafela lide. When you're born again, Nawutelwe kabusha. the true calling of saints first is to acknowledge that there is Lelibito ke lelilo lemakholwa ukuthi baqale bavume ukuthi uNkulunkulu ukhona. Secondly is to prove, bring evidence that there is Kwesibili God ke kuletha sifakazelo ukuthi uNkulunkulu vele ukhona. by being one with the heavenly agent. Ngokuthi babe munye ke netindlela nemisebenzi yasemazulwini. If God's heart burns about man, Nangabe inhlitiyo yaNkulunkulu ke iyopha ke ngebantfu. you don't sleep also, you are one. You are Nawe ke doing all you awulali can ngoba at your umunye level, trying to do naNkulunkulu bese wenda ke ngesigaba sakho nangezinga sakho ukuthi kube kahle ke You are the kuNkulunkulu. one that you are in line with him. You are partnering with him to achieve. Nguwe ke lobambisana naye ukuthi ke uthole ke lokho. Stand. Asisukumele. Ask your neighbor and say, do they know that you are born again in your community? Buta makhelwane ke ukuthi ngabe bayadini ukuthi wena udelwe kabusha. God bless you online. We love you.